Tini tang salo Korbuk bwkhasteni Korbuk BRC Hall nogo yakung yak hamya, mokol nukya, khunju khwnaya rwng swrwngwi tongnairokno borokni je nangwi tongmani manwino hapangni bisingtwi chubachu rwjakha. O nangmani manwirokno yapharwi rwphaikha Korbuk Sub Division ni SDM, Korbuk Panjiham rwngnokni headmaster, hayakeba rwng bokhorok, Korbuk ADC IS, Silachuri IS tei Korbuk Block Chairman tei Silachuri Block Chairman akosongbo yapharwi rwphaikha. হ্যারাসমেন্ট না হয়, মানুষের যাতে এই এক্সট্রা টাকাগুলো খরচ করতে না হয়, সেই জন্য আমরা এখন প্রতিটা সিএইচসিতে আমরা বলে দিয়েছি, সিএইচসিতে ভিএডি বলে একজন থাকে, সেখানে আপনারা ডকুমেন্ট নিয়ে সেখানে ওরা আপলোড করবে, ডকুমেন্টগুলো সেখানে ওরা আপলোড করবে, ওদের কাছে কম্পিউটার আছে, ওরা আপলোড করে সেগুলো অনলাইন মারফত আমাদের কাছে পাঠিয়ে দেবে এসডিএম অফিসে। এসডিএম অফিস থেকে সেগুলো চেক করে দেখবে যে ডকুমেন্ট যা পাঠানো হয়েছে সবগুলো ঠিকঠাক আছে কিনা। যদি ঠিকঠাক থাকে তাহলে আমরা সেটাকে পাস করে দেব, এসডিএম অফিস থেকে পাস করে তারপর আবার ওই সিএইচসিতে পাঠিয়ে দেব। তখন আপনারা আবার ওই সিএইচসিতে গেলে ওই লোকটা সিএইচসি থেকেই সেটা প্রিন্ট আউট করে দেবে। তাহলে সুবিধা কি হচ্ছে, সেই লোকটাকে আর করবুক কষ্ট করে আসতে লাগলো না। তার পঞ্চায়েত যদি কাপ্তুলি হয় বা ঘোড়াকাপ্পা হয়, তাহলে সে সেখান থেকে সার্টিফিকেটটা পেয়ে যাচ্ছে। একদিন জমা দেবে, আরেকদিন গিয়ে নিয়ে আসতে লাগবে। আর জন্য। তারপর ধরেন ত্রিপুরা, ধরেন ত্রিপুরা। অসংখ্য ধন্যবাদ স্যারকে। প্রশান্ত রিয়াং। অসংখ্য ধন্যবাদ স্যারকে। অসংখ্য যারা আসেনি তাদের নাম আমরা বিভিন্ন স্কুলে আমরা পাঠিয়ে দেব। তাদের এই CWSA rokno borokni manwi bagmani program. Oro tam tamno twi tini omo hai khlai bagjagwi tong? Obo protek bosor no omo hai kheno khlaijago. Jara chwrai school o phaini thangkhe borokni kaisa sahajyo nango, manwi nango. O manwi sara borok phaimaya. Borok chola phera khe school o phaini bagwi, borokni bagwi education department theke borokno kaisa manwi rwjago, borokno sahajyo khaijaknai manwi jontro. Aboni program tini oroni. Sir, tini khorok bwswk rokno bakjak khna? Tini 19 jona. Omor Korbuk sub division o total 19 jona tongo, CWSN, borokno tini manwi bakjak. Omo hai rok je bakmung baklai tongmano sir, ang bisi brum brum da bakjak na, taklai bisi o da puila? Obo hai bisi brum brum bono bole bakjak hai phano oroni o taklai no first bakjago. Karon hwnkhe oroni o survey o obo hai manjaya ni bagwi no bakjaya. Hwnkhe joto CWSN chwraino no bagya. Tamani hwnkhe CWSN bisingo major jeta manwi nangnai, manwi sara chole maya bo hai borokno si bago. Hani bagwi no age rogo bakjaya ta. Sir, agi rogo je bakjak wngwi tongmani pheba taklai khe tamno wansugwi kwtal khe omo hai khe baklai phimani kwlai? Age rogo bo bakjago, hai phano age rogo bakjani karon kwlai obono age rogo je omo hai chwrai, aswk major chwrai kwrwi, mane CWSN phano borok kono rokom chola phera wngo. Bo haino hwnkhe o manwi baga nangya, boni bagwi ni bakjaya. Hwnkhe phainai sal hai khe ba phainai bosor rogo le, phainai bisi rogo bara bakjak phino taisa omo hai rok bangwi tong hwnkhe. Bakjaknai, protek bosor no bakjaknai omo. Taklai bo haino tak household survey cholai tongo. A jora o jodi chwrai omo hai khe ma philang kha hwnkhe identify khaijak lang khe a chwraino haino borokno baknai. Sir, tini omo kaisa block ni da bakjak na koita block no rwgwi bakjak? Omo duita block, Korbuk sub division pura no twi bago. Korbuk block ni under o wngkhlai CWSN chwrai bakjaknai chwrai tongo 14 jon. Hwnkhe Silasori block o hwnkhe panch jon, total 19 jon bakjak. Acha, sir, nini sinimung kisa? Ani sinimung khe ang, ani bumung Bikram Kishore Jamatia, IS, Korbuk, TTADC.